kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Nelson Drugstore, Harold Valenzuela, Zina Zambal, Lilia Layug, Paul Dexter Ferrer, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Christina Coronado, Chito and Judith Butchu, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Jerry and Malu Mercado, Eduardo and Frida Gomez, Cherry Gamboa, Zenaida Pagku, Corazon Nicdao, Ryan and Jess Mabanting, Aguinaldo and Estela Dungca, Mr. and Mrs. Rolando Narne, Arnold and Dioscora Luge, Mr. and Mrs. Alfeo Dungca, Mr. and Mrs. Nicomedes Dungca, Mr. and Mrs. Herbert Dungca, Mr. and Mrs. Elizer Dungca, Mr. and Mrs. Agelito Serrano, Emnase family, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Reysa Isabel Gozun, at Clarence Casey Liangco. Para king birthday da ri Edsel Villapando, Winter Hale, Cerces Evangelista, Ryan Banting, Magdalena Cruz, at Nigel Ian Laksamana. Para king quick recovery da ri Maria Baluyut, Janelle Dimasangal, at Ryan David. Para king kaladua da ri Emerenciana, Nestor, Alfredo, king karelang death anniversary, king 40 days nang Mercedes, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Ernesto, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Romeo, Rogelio, Joselito, Tatang Mau, Francisco, Raymundo, Renato, Heriberto, Lourdes, Marcelo, Leticia, Leonard, Sadi, Curtus, Connie, Lorna, Rogelio, Eufemia, Teoderico, Marshall, Jaime Senior, Carmelita, Luisito, Rodrigo Senior, Matilde, Almario, Irma, Eugenia, Conrado, at Javier. Atyu tana pu ngeni king ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't kalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu at busal tamu. Itamung kelilwanan, dalitanan taya man, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ding arpa, ding lira, isadya na la ngan, ketang dane masala, karin yang salubungan. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun keti king banal nang lagyu. Sa tikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting ka-29 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kekatamung damdaman king Ebanghelyo, king hamuna na kata ning Apung Ginu, gampanan ing kekatamung katungkulan king kekatang bansa, king pamamayad keng buis. Dapot gampanan tamu mu naman ing pangakatoliku tamung Kristianu, ibie ing para king Apung Ginu, at ing lupa ning Apung Ginu, yapin ing kapara tang tau. Yabe taya naman pu kaniting misa ing kekatamung manimuna king media ministry, Nigel Laksamana, king keyang aldo kebaitan. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa't panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning kekang ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasa ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro ban maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubasan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya, ngana ning Ginu kang Ciro. Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkaluban da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maula ya at sukat yang purian, sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring paganu, dios-diosan la mu, dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak samban ya ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran sablang tau keya lang ukuman. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano, at Timoteo. Miparala ya karing miembru ning iglesia karin Tesalonica, ding pinili ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sa ning grasya at kapayapan miyabie kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, ing kekong mayap a dapat a bunga ning kekayung pamanyalpantaya, ing kekong kapagalan king agyag ning lugud, at ing manatili yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu, at pinili na kayu ban maging keya. Ing mayap a balita a lubus ming panwalan, pisyag mi yang e mu king salita, nune king upaya at kambe ning pamipatutu ning Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, Sunlag ko king yatu, antimo ring batuin a babie sala, kabang ampanganan ye king amanung babie-bie. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Pariseo at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang tauan Herodes. Sinabi ra keya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran kenu man. Pablasang paraparehu mu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu ing pamalak yu. Labag king batas tamu ing mamayad buis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan, inya ngana karela, "Hipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kaku ing kualtang pamayad buis." Inyang inabutan deng metung a denaryu, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu ing king emperador ing king emperador, at ibie yu king Dios itang king Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. E ra ko pu agkatan sugal ne, ke pu pu-promote ini. Pero gamitan taya pu, bang kanita mas malagwa tayang aintindian ing kekatang ebanghelyu. Siguru pu, very common ya ini keti Pilipinas, ning kaya akit mu la, agyang kareng sidewalk mu, deng anak keng dalan, gagamit la pung metung a barya, tsaka re pu yatsa. Keng, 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 ngana. Nanu pung aus kanta? Karakrus, nga tamu, magkarakrus. Kaluguran kung kapatad, masimpli yang simpli, siguru kareng e gana-ganang pialung iti, adwa ya rugu lupa ing metung a barya, mili ka karen, kara o krus. Sung inatsa me, nung nanu ing makalto, ya pin ing sinambut. Ale, anya pin agyang nukarin a pialung de yan. Aliwa mu pu yan, ing kai, bang mituknang ing pisasabian, magkarakrus ya naman, idalan de keng karakrus, e wari. Nya pung minsan dintang ye ining kaputul, at buri re ngan itang metung nang darala. Metung ya pung, balu nanu ya ita, wala mu, flower vase yata or something, figurine. Buri re ngan, nyang gewa ra. O, bang alang pate, ngara, kinang walang barya. Karakrus kayu, ngara. Kaninu ya miras ing masanting a figurine na yan. E wari pu, misan, e ku balu nung atatandanan yu, misan a eleksyun, ating metung a minyambut, kaila pu, tie la kareng boto, at kaybat nanung gewa ra. King, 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 ngana. At kaybat, linto ya. Biru mu ing kapalaran mu, miras ya mu keng karakrus, ne pu, nung nanu ing ninung sumambut kekayu. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu, o ini, ing Ginung Jesus, kebit de pu keng hot seat, ngana pin. At bang mituknang ing pisasabian, nanung sinabi na? Dinan yu kung barya, ngana. Dinan yu kung pamayad keng buis. Nanu waring kitang da? Metung a mapaling kutang ketang panaun a ita. Tandanan tamu, ing Israel kanita, makapailalam ya, sasakupan ne pu ning Imperyo Romano. Anya pin, nung ika sakup ka, kailangan kang mamayad buis keng sasakup keka. Ale? Ayan. Agli pu. Kailangan meng, nanu kasi sasabian ku? Kailangan kang mamayad, ne pu, keng sasakup keka. Anya pin, o ita ing kabilyan kanita. O ta sabi kung hot seat ya. So sinabi na ning Ginung Jesus, e ko babayad buis. Ha, mayari ya balat karening Romano. Miparanun ing keyang pangapaku king krus. Ale? Anya pin, e na pwedeng sabian ita. E na naman pwedeng sabian, ba, dapat kong mamayad buis, ngana. Nung ali, tinwag na ing sabo king keyang pamanaral, king keyang tuturu, king keyang pamaglibut kareng tau. Anya pin, atsu ya pu keng hot seat. Nya nang sinabi na, o, dinan yu kung barya. Sige, pakit ke kekayu. At idindam taya pu kening ebanghelyu. Kaninu ya lupa yan? Ngana. Keng emperador. Anya pin ing sinabi na, ibie yu keng emperador ing para keng emperador, at ibie yu keng Dios ing para keng Dios, ngana. Makanta ya kalagua ita, ne pu. Keni pu kasing ebanghelyung dimdam tamu, dening mengutang kaya, alagad do reng Pariseo at Herodias, Herodas, nanu ya? Alagad da la Herodes, ne pu. Yan. Balu tamu nung kaninu la. Balu tamu nung kaninu la kampi. Ita pa mung sinabi ning Ginu, dinan yu kung pamayad buis, ngana. Kinangwa ya kanu ing metung, at o ining pamayad nang buis. That means, they're about to pay their taxes. Karin pa mu ikit mu na, na tutupad la keng Romanong Imperyo, ale? Pero keng karakrus, atin ta pung ausan a doble kara, ale? Dening Pariseo, balamu mu doble kara la ngeni. Bakit? Ano kaplastikan? At no king kapagpanggap, bakit? Nganang sinabi ra, aro, pemuri re pa ing Ginu. Nanung sinabi ra? Maestro, balu mi pu king tau kayung tapat, an honest man, ngana. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian na ning Dios. Nanu mu ing kaburian ning Apung Ginu ya mung papasyag yu, ngana. Balu mi pu king e kayu mangabiran kaninuman, agyang maimpluensya ya pang tau, agyang makwalta ya pang tau, agyu meng banggan, agyu meng kontran, ngana. The best compliment, ne pu. Pero bandang tauli, ko ita. Bildug deng bomba, ika nga, kebit no pu keng hot seat ing Ginu tang Jesucristo. Doble kara la rening Pariseo. Siguru ing kutang tamu, ta ing Apung Ginu e ya doble kara. Sinabi na, bie mu keng emperador ing keng emperador, at ing sumangid ibie mu king Dios ing king Dios. Ay, ali pu. E wari neng kayi pu atin tamung kasebian keng English o maralas expression, sasabian da, "We should always look at both sides of the coin," ngana. Lawen mu ang pareho ren. At yan mu ing sasabian ning Apung Ginu, ibie mu ing para karela. Ala pung duda keni e. Give to Caesar what belongs to Caesar. Siguru naman pu, ala namang tax evader keni, ne pu? Ala. Bakit? O simpli tamu mu pu e, pang makwalta ya mu itang matatakas keng buis. Ika rugu, mengan ka keta king Jollibee. Akit mu neng tambing itang bill mu, VAT, ngana keta, ne pu. E di memayad na kang tax. Sinake kang saken. Itang seken mung saken a ita, migasolina ya. Kamal ing gasolina ngeni ampong diesel. Bakit? Kasi atin yang tax. Balang kimut ta na mu yata ngeni ating tax. Anya pin bibie ta na ita. Nung makipag-obra ka rugu, e me pa man tinggap ing sweldo mu, mekaltas ne itang kekang tax. Anya pin, ala tamung problema ken, we give to Caesar what belongs to Caesar. Bibie tamu ing katungkulan tamu keng estadu. Ini pu ing dinan tang maragul a pansin. You give to God what belongs to God. Na pu kasing lawen ne itang baryang Jesus, ikit ne ing lupa ning emperador e. Siguru ing kutang ta ngeni, Nanu ya wari lupa ing Dios? O mekad mali ing kutang ku, ninu ing lupa na ning Dios? Ninu pu? Very nice, very good. Ing tau. Uling lelangan na katamu agpang king keyang wangis at hugis, nga tamu. Melalang ya ing tau according to the image and likeness of God. Anya pin, ing lupa na ning Dios, o yan pala, o yan pala, o yan, o yan, o yan, o yan. Deng kesiping tamu, o yan ing lupa na ning Dios. Kagising mu nanding abak, ikit mu ing asawa mu, yang medyu makabusi ya itsura, o yan ing lupa na ning Dios. Ay, ikit mu reng anak mu, mekonsumisyun ka, simba tamu, simba tamu. Aroy, labisan talakad. Pero o yan ing lupa na ning Dios, ne pu. Kat minta ka keng palengke, atyu ing lupa na ning Dios. Minta ka keng obra, atyu ing lupa na ning Dios. Minta ka keng eskwela, atyu ing lupa na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, okay na ita, balu ta ne ngening lupa ning Apung Ginu. Pero, have we given our taxes to them? Binye ta ne itang karampatan para karela? O yan ing kutang na ning Apung Ginu. E ya pu kasi denaryu ing pamayad keng tax keng Apung Ginu e. Ganaka, ale? E ya pu salapi ing pamayad tamu, kayapan. E pu porsyento ing pisasabian keni, nune kabanalan ing bie tamu karela. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. How much kindness, how much goodness, and how much holiness have we given God bilang kekatamung peka-tax, ne pu? Ing Ginung Jesus, mas pelalaman ne pa iti. E mu keng ugis at wangis na ning tau, atyu ne ngan kekatamu, pero nukarin me pa kanu akit? Nganang sinabi, "Whatever you do to the least of your brothers and sisters, you do unto me." Ing lupa na ning Dios atyu karetang magkasakit, kareng masakit, kareng kalulu, karen pung mayayalipit at alang akarapat king bie, lalu na pu ngening panahun na ning pandemya, nanu na pu ing tax a binye tamu keng Apung Ginu? O yan pu ing masanting a ikutang tamu ngeni king balang metung. Wa, bibie tamu ing karampatan keng estadu, pero bibie tamu ing para kaya, ne pu? Nya pung October 1, nung e ku magkamali, atin pung me-beatify a 15-year-old boy. Kilala ye pu? I Carlo Acutis. Kilala ye? Ika kilala mu ya. Na? Ay, lawen ye pu. Atyu ya pu all over the internet ngeni. YouTube ya man yan, Facebook ya man yan, atyu ya pu ngeni. At potang akit ye, metung ming akit yu, kawangis-wangis ke. Ay, atin na namang kokontra kaya. A 15-year-old boy, ne pu. Ay, Diyos ko, neng kayi pu mangapakutang ke sarili ku whenever I pray. 15-year-old boy, apatunayan na ning kayapan, apatunayan na ning kabanalan, apatunayan na ning ganakan, ne pu. Ginu ko, triple ku ne edad ini. E na kutang nung pilan na ku. Basta triple ku ne edad ini. Nanu nang apatunayan ku keng ganaka, keng kayapan, keng kabanalan? Ya beatified ne, ne pu. Anya pin siguru nang kasanting a ikutang tamu, "How much tax have I given my Lord, my God?" Nanu na ing kaya pagkalub ku kaya? It's not too late, ne pu. E la pa naman, e pa naman tauli ing sabla. Malyari ta pang ipasyag yan. Atyu ya keni ing lupa na ning Apung Ginu. Atyu keng familia mu, atyu kareng kaobra mu, atyu kareng akakit mu keng aldo-aldo, at mikit king sabla, atyu ya kareng mangailangan, lalu na ngening libutad na nining pandemyang ayni. Ing hamun kekatamu, now that we have realized the face of God, we give to God what belongs to God. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ganakan taya ing kekatang bansa at ding keyang memalen arapan ning Dios a Ibpa tamu, at pasalamat tamu para karela at para karing sablang balayan. Ngata ngan pung sumabi, manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban nu man karin keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing katuliran, lugud, at katimawan, ya ing maging batayan ning kayayusan panlipunan king yatu, at king kekatang bansa, ban ding sabla malyari lang mie king kapayapan at kapanatagan. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampa yang makapakirake karing material at espiritual a kalam, at ing estadu at ding organisasyun sibika, asaupan at apaglualu do ring maina at ding biktima ring kalamidad. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mikamasolu lang pakibatan king balen, at aktibung makitalamitam king ikakayap ding sabla. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santa Iglesia king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios karing anggang balayan keti king Asia. Ban ing kekatang indung balen, mika marangal yang papil king pamilya ring bansa, at sumaup ya para king kapayapan at pamisametung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, kaluguran ming tau at ing tau yang kekang pagmasabalan. Daptan mung makirake kami king kekang pamaglingap kapamilatan ning Anak mung meging metung kekami, Jesucristong Ginu mi. Amen. Balu kami ngan kabilyan, ing kekami daralanan, ing bukud mung kapagnasan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi, yatad da kekaming lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekaming kalayan sumuyu keka, kapamilatan ding bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yo reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. Amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ing bie metung yang pamanintun, kanwanan at e mipagdatun. Ing bie metung ya mu ing migaga, tula at ligaya. Talakad la pu ring makasadyang tanggap king banal a komunyon. Ing bie metung yang pamanintun, kanwanan at e mipagdatun. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti, ban kanita antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru na sana kekami ing dalan paintulu king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli, ating mapilang announcements. Announcement tungkul king Secret Santa. Malapit na pu ing Pasku. Kalupa na ning akaugalian ta na, agkatan da ko pung makiabe king Secret Santa. Kalima ta na pung banuang mamalut packages para ibie karing kayabe tamu king parokya na ning Mayap a Pastul. Ngeni pung banuang iti 2020, kareta pung bisang mamie, malyari kayu pung saling gift certificate atsa 1,000 king discount store tamu. Ing pung store ya na pung mamalut king ibie balang pamilyang makalista. Siguraduan mi pung ating pang Noche Buena at aliwa pang gamitan king bale. E na ko pu mamalut. Pamie pu ini king abak ning December 24. Sana pu makiabe tamung paramdam tamu ing espesyal a lingap ning mayap a pastul ngening Pasku. Pangadi na kata sana ning Indu tamung Birhen at bendisyunan na kata ngan ning Ginu. Salamat pu. Oyni pu ing 1,000 gift certificate, pang Noche Buena, condiments, canned goods, at detergent. Dakal pung salamat. Ho, me-shock ko pu yata. Atin pung Pasku. Anggi alibutan na pu ning pandemya, atin pung Pasku, anya pin pu tuloy, aku pin pu nandin, mas dakal la rugu reng mangailangan tamung kapatad ngeni, anya pin kening kekatamung Secret Santa, de ko minapamu pu itang itamung mamalut, kaybat ibie tamu, munang dili, siyempre, mamunta kayu pa kareng manyali ko pa, abala kekayu, at saka e makaing safe ngening panaun a iti. Kadwa keta ing pekaimportante pu kasi neng kai datanggap kaming package, neng kai metung yang package worth ya 5,000, 3,000, ne pu. Well, maganaka ya pu itang taung memie, pero metung yang tau ing makinabang. Ngeni pu keng gift certificate, ita pung 5,000, lima nung makinabang. Itang 3,000, atlu no pung makinabang. Anya pin pu makanyan yang aisip tamu, bakanta wholesale ngan pu, makarakal tamu. Deng pung tanggapan da reng kekatamung beneficiaries, panikuanan tamu pung makapag-spaghetti la, makapag-fruit salad la, makapag-barbecue lang hotdog, at saka la pu ating loaf bread, ne pu, o pan nga tamu, tasty nga ra reng aliwa. O ita pu ing karelang Noche Buena package, kaybat mapilan pung gamit keng kusina, ampo pa pung panikuanan tamu atin lang abias. Makanita pu, ita pung 1,000 tamu, migit pa kanta, sungsungan ne pu ning parokya. Nya, kakatok kami kareng kekayung pusu para pu kening kekatamung every year na, malapit neng maging tradisyun keng kekatamung parokya. Pero keng pung daratang a Biyernes, magumpisa ne pu ing misa novena para karing maldang kaladua. Akit yu ne pu keni kanyan, itang kekatamung tumba, nung nukarin tipunan tala ding sablang pakamalan tamung meyangu na bie, ding parokyanus na ning mayap a pastul, at abe-abe tala pung pagmisa at ipanalangin. Den pung envelopes, linwal na la, atyu na pu karing kekayung block coordinators, pero uli na pin pu ning sitwasyun, medyu magkasakit la naman deng block coordinators tamu, ren pung kekatamung BPC, Barangay Pastoral Council. Atin pung neng kai lugar, e ra apuntalan, uling ating mapilan a kai, nanu, maka-lockdown aliwa, or deng aliwa naman pu, senior la, nya e ro buring katukan. Nya ikayu pu, atsu ngeni keti, available la pu reng envelopes. Nung alimbawa e makasimba i ma, pwede ye pung ikwa, ne pu i dara, o riapu, malyari tala pung pangwa. Ing importante pu, mitipun la deng kekatamu pung panalangin para kareng maldang kaladua. Ne pu. O, sige. Talakad ta pu. Ulitan ke pu, keng Biyernes, magmula ne ing novena, gatpanapun ya pu, alas 5:30 na ning gatpanapun. Itang Sabadu pu, abak ya, alas 7 ne ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ibie ta king Dios ing para king Dios. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Lukluk ta pa mu pu. Lukluk ta pa pu, at tabayanan da katamu keng pamagdual. Puri't pasalamatan sa